Neli apor ateng nangle-un-e apot neli rong pensi vang. Lasi kedamtang arnisi nini angbong media along neli ahin pen inut oso pen kachepatar alam kaningje aputhak penang an klanglo. Si laso aputhak si neli nanglitum athengno lam klarsi pingtung. Alamthe ke lalo, pini me-olo, ilitum kachepatar me arideng, ari pen kachepatar pen joksi la-an lam kethe pulo tangte itum Karbi akhei along je kachepatar pu ahormu abang ta mane avedet nangpo. Ahoklo. Athe kachepatar ke neli nipi aron mele chepatar kali. Kachepatar ta neli ingjir aron mele chepatar kali. Kachepatar ta neli sopi aron mele chepatar kali. Kachepatar neli korpi aron, nelitum hem isi angbong asonsi ako pen adorapet. Lasi halabangso aningve chingkije tedangchet amat ethe thini alam ke tengchet barchet amatsi ethe thini alam ke chepatar along ta leledet ne alam ta lerok lake dokoklo, labang ke diya chohanglo. Setame kachepatar alam pen pini Karbi Anglong arlo hur chodut pulo tangte itum Karbi akhei along non kevangji arni ke kachepatar pu ahormu ta avedetpo bon pusi neli ning thelo. Si chepatar ahormu ta avedetpo te lake ning arong alamlo. Lapen te laso alamthe aputhak neliphan chiklo jonthom jonphli aphrang mano neliphan laso alamthe nangpu abang dolo. Pen neli alam ta neli chelonglo. Seta neli pini ason son arni aphansi kanghon. Pini ason son arni rat aphan neli je laso ahormu ke neli kachepatar pensi ningjechot pu ahormu pini arni ason aphansi neli kanghon. Pente neli la kachepatar alam pen abat jongsi neli kaheno, neli nekeng kaheno, nemek kalangno, lapuson jongsi lason abangphu atum pen, lahai abangpi atum pen neli do pu jongsi nangtum along proman do pulo tangte neliphan nangpi tame, neli halaso arni masi nanglitum aphan neli nangli kengchor dong mangchor domi. Neli ta neli lapuson neli mek kalangno, neli ri kalangno, neli keng kalangno, neli ave, kachepatar masi kachepatar. Laso alam chot. Pente ahoklo, itum ko so Karbi, Karbi atum ke chodet jundet penak apot. An alogot ta hor ta jundundet dokok apot. Lasi chodet jundet ahut lote ethe alam ta thethom damjui, thethom alam ta thethom. Neli amen nangchechini, chechini pli amonit aphan abangke korpi puke hangdunde nelitum kematha alam abangke ako MLA amethang matha nangchethanlo. Mane korpi pen kechepanang abangke lake Karbi ahomaj along ke lake jok ta chepanang me, ako chepanang bom. Laso ahormu si komane kopine ale ke-enji aphan recording kori pine pu labangke kapinrem meme alamlo. Lasi nelitum ako neli ako not puthot pulo laso a-episode jitu ke komat ma keklem labangke nelitum condemn iklo. Mo ason tholo chi-withdraw ba chi-delete nangpo. Pik pi monit hadi. Nelitum pine alam ajar alam kachingki ta third person mi ta recording kori dundet ta non along keklem, klem thek monit atum. Amatsi thang arip approve longle ako pine abangke mane aphan jongnam lok ta heno. Amonit amen ta heno. Lasi ma, lasi neli pulo, ma ma keklem aphan neli appeal korilo, request ta korilo. Lapen lason akam abangke la non MLA akehai aphan de jok bang pak aphan sitame character assassination abangke ilitum Karbi ahomaj abangke mane kechislam bak keklem abangke condemn ime ako condemn nangji. Nanglitum aphan noi, neliphan noi, kachipanang alam do, kachipanang, mane ate ota lason ke, hala video neli ta arjulonglo he. Kachipanang alam kachingki ta ate ot, kachipanang ate ot. Kachipanang ate ot alam. Ate ot ta do mati. Lasi ultimate alam, ultimate alam abangke ini phone masi kachingki chot mati. Aproman ke ave mati di. Lasi aproman avepin pen lapu-an mane nongno kejunu abangke labangke meme alam le. Lasi aproman jongsi nanglitum longthek pulo tangte vannon. Laso ateng pen le kopima keklem sitame klem ik melo han. Lalo neli pen mahang lo lasi. Aproman le van. Ma ablu le kuri elam pen ke lake madu muni tame kachipu ke dopo lahai ke. Lake nanglitum ta dopo tahai po, neli ta dopo tahai, kadokave ta dopo tahai. Setame aproman si kenang mati di. Non nangtum kehang me kopi aproman ni? Non ke de. Mane kopine lang chumeme junu ke bok dolo mati. Neli ahin pen ma board chairman ma council pen ahisap lo, neli ahin pen kaningje kangtung abangke. kedamtang, dei, kedamtang. Lasonsi neliphan ta nongnu nangkejolo. Social media lapen organization kedo-an Nagaland border along le jorlap puta neliphan nangkoilo. Anta approve pithekthe non anta. Thik lason athaksi pini MLA sir alam ta lasonsi social media along pajethanglo. Je dak ke neli kethekdam along kethang akahingno ave. Mo pen pu Rongpi Sangho ta ningjelo. Je ilitum Karbi aron ke ekorpi pen kachepenang abang ke badu ta do, neli amat ta do. Lasi neli kipu angtung abang ke je approve ave ke thekdun dak de ke ajagat jongsi thekdun longlok ma pine red handed puson de labang ke social media along ta pajethang me. Thik nephan ason dak thak kedamtang nephan social media along nangapar ongplu asonsi pini ako la MLA sir aphan ta lasonsi kevi abang ke nelitum ahin abang ke condemn lo. Lapen social media along isi hini neli theklonglo, APHLC atum mate Angtong Ingti a-group atum thero pensi pangbar MLA sir aphan, methan pensi pangbar MLA sir aphan. Laso ateng pulote neli kejong dai abang ke hala Angtong Ingti atum a-group ke nanglitum anta chinilo kedamtang Diphu town along areng angse angse kedam ke hala ke methan kalilo ma ante, mate thero kalilo ma? Agyan ave ma. Agyan ave ma latum. Labangsi neli kipu ingtung. Lasi social media along pen lason athang approve ave lapen theklong longle pen kapachethang un tabar abang ke nelitum council ahin mate neli board chairman ahin pen abang ke condemn lo.